nong surjak mano tui nong bobo hairong nukha eba nong tak abo hairong no tam sanan musung je o surna gei eba surjak ni bagei nong tabo borok no tam kogrok sanani musung abo ge sagade angkai tabuk surjak nai rong ni bagoi tam hingkai borok muti khai borok no simia sinu lata kolok kami ngo borok kubang man jaga no belai khino satok pitok khaiga abo ni bagoi mo ta borok no khaiga khana ano khaiya khana bono khaiya ni kuno ngo kuroi praman kuri abo ni bagoi tini 12 gonta ni bisingo no je surnai borok no eres mani khaina ni ungthun hine ang sana musung surmani bodino sur surmani hingkai 3 tarik shonibar 9টা Apro to chung saimia to robar 4 tarik hingkai no saimanga gang apro sini MDC sarno tui nai phika hingkai chung borok to kuno rasniti ko bogadaria hingkai tamni bagai sur hingkai borok iko para rok to joto baino kok ma sawo hingkai tongo chungmai bo korok sai tongo hingkai abo kok samo bai to sur sina ko gya bongni bisingo borok je tabuk srai srai ge chung phai chungbai mani saimanga borok ujaga wa tam thingani kuno ongo agi rok bo kuno ongo rok kuroi kepeng mung walai mung bo kuroi ko gya lamya si sungu suru hinsawo hingkai to ama hai hingkai to elaka wo bahai ke tonglai manani para wo bahai ke tonglai manani abo ni bagoi chung joto no para ni borok chung joto no bono tini 12 gonta ni bisingo no jesa kaino eras khaina ni ungthun hinoi chung mansu laioi phai salai koi chung joto no phailaika sini tirpra mothani hoite mohai bo naidi sadron borok mothani bo pati boya kutam boya bono ji surman hungkai chung no suriani kuno ekta ngo kurita ekta tam hinani ekta guarantee kuroi hingkai bo tini ano khainai khana bono khainai amtike toni to bahai cholinai hingkai abo ni bagai no iya kai chung joden eres khaya hingkai chung te kubini tui phano chung mang ho jangnai ngeno abo no tui thana ro to efer khaika thik ase taksu joro se police phai ko police on bagai no ta police ni saka no tam kok sanani musung nai muthang no sako police rong ni sago bo abo no chung sana nai ngai police rong no bo sini je thana ni officer chung no bo tini 12 gontan bisingo eres khaya kai chung te kubini tui action mana hanai sini palni phan bai phano chung phan phunulai action ma khainai abo chung bo muti khai dele surjagoi bujagoi le chung bo tongmaiya chung bo joto no ongo tan hinani thui ganang borok saka thui ganang borok chung bahai kai budeli satok jagoi ba tongsinai tini ni hoite ya mo balukha kubangma din ni hoite chung muti kai satok jagoi phai borok bai asmo ansam ngai dai nung te kaisa kok tongo je tabu abo hai je gothna gothi tongmani o jorawo je tabu bini bagai tamorok khaijaknai je o je ta surjaknai je o surnai je tabu bini mungi to thana to FIR no ngi thanga thik ase tabu police phaya tai bini bagai ke tabu je surjaknai bini bagai taktam khlaijagoi tong sorry rok treatment no bobo hairok choli tong treatment khai to chung tabu bo ke bo phai bo no chuba phaya ko ngai chini MDC sarno ngai chini mothani joto dol no bo borok to pati khaya pa no chung chini phukung bara hinoi joto no chubana ni bagoi joto no nang koinya musung uta ngai sunai ni munga nung tam sarima mano dili debarma chini parani no chini kaka ani bukara surjana ni mung enggak bo dugan di sai to bini cha dugan ngai sunai ni mungkai request debarma bukan mungkai Swatis debarma para hangke para bo jagani no ko lata kolok para bo purbo singsar edisi village min para boro no tam nang tam khai iko angkai tabu ko ti di sini ro bungoni tam bungoni village committee ni ekজন CR person acha da hambai je nong bobo saiman o je gothna nin tam kala je surjangnai gothna hingkiani bab onko surjangnai hingkiani baba no gothna ko mohai sairi nini utoi 8:30 ba pone 9টা ni time wang phai mairo chana nai kha baba kaisa nong ni phai mani mono lama ka sui bo mohai ke kemchi bai baba no sukaka hingke baba banchili anam banchili baiga di hini baba chirika hingke ang khanai hotate nokni nokoi ang niji khachik taka buapur bani baba no bui to mane ang ro lamao kareni kaisa ong kotongo power ni dare ang bono nuhu tongo bo baba na pru buin tongko hinga no nuhu bo kharei thangai kheto baklai ka paran boro ni hina ko nei directly request de borma baba na je sukang nai no chung kheto ka soya ko nei romkha abun pore romani pore tai tam ka romani pore to bono ang bo chung parani boro phungchu ang phungchu buka paran boro to buya ang to joli mati ting baba boy phungchu buya to nei
ang boro babana hospital emergency hospital otutlangai mathangka তাই আবন পরে নরকটাই থানারাও এফিয়ার খাখাইয়া thana o thangai FIR khaya kanai meng komia tarik singkamu mia si mia 3 tarik o thangai ang thana o ta directly kagos rioi ano thana ni receive mia 4 tarik o thangai thana o ang kagos rioi ka suioi rioi receive copy ano rioi sil logri hoka tabo ba thana pai kichu ro arrest ni bagai police tak bo phaya ko nge tabung noroktam sanan mo songtai abo hayok tabu berarti tam sanai bono je babano arrest khain babano buthana nainai beni bagide chungtak bono police ko khaituta naya kono onek kara khai mane bono শাস্তি রিনান bagui chungsano এমন কোনো পার্টি বাইরে কোনো কেলেঙ্কারি ডক্টর kono pati bai kelengkari kori boro ja sake no kaisa haisi boro bai chung kono tin ko awala ya toptaw directly bono ungko sano bono police ni yagor রহনা বাগে attentive to mother ni bagai chung nai নিন বাবান attentive to mother bile নিন বাবান মুটামা abane bo mungkai dilip de barma নিনি মুংখাই Rokas de barma পারা হাঙ্কাই arangka lata bari পঞ্চায়েত পঞ্চায়েত পূর্ব সিনিসরা যে ননি ও গঠনা চলি মানে যে লাঠা পারিব যে তামজাও সৌজাগনি जों খানা মানে খানাই নুক ফাইকা নিনি মাংফিল নন নং যে খাইজে মানে আব তামই খাইজে kana সাबै খাইজে আবো কিজা সাগারে abo ang musaiman sigya an satul bokuroi ang kaisa jaga ni nogo phaikani bolama kasuya no ete khaige সাবো খাই ojerai botam khai bokusta khaya amne বিনি মুটামো request debon নং ববে কোনো সত্র দতং kore ang bobai kun satru kore nge tamun baga baba hai khaikena nang baba hai wansu sedang saimia bela abo bot butike ano tam ati ete khaika bobai kun salai mang koroi hilai mang koroi sulai mang koroi an la mang tongo chawa dugan kisari jaw khai tong damane nang thana rago moni baga efiar khaikya khaika thana ni efiar khaine rago tabuk je nai muthang rok phai bono nana bekana era jak ingkha ere sokha ha na পুলিশ বনা এরা সাখাই পেকে যে রং ও যে সূর্যন সুরনাই দং ন khaipaya খর বসু সুরন ন angke khorokjan nugu ukulok da tong kori saimia নর থানাও যারা জানোকা যে ন সুরনানি মুঙ্গই নর থানাও কমপ্লেন নদি রেখা ন এফিয়ার খাখাইয়া dikha nge tabuk de tam sanani muchung je abo hai ngi tongmani jorabo je mo hai seleng mai je no surka je borok bumung tam bini request de broma surka no tabuk nung bini bagai nung tam sanani muchung ang to bin bagai tam samu jeng bo buti khai ka no soi khai ri khang abon tat jatiga bin bagai tam na harman Eres kai sasti rinan bagi chano chimia da